terpasang dengan lancar. Aki truk. Ini aki yang mati, guys. Oke. Tipenya pakai N50 set 60 ampere. Pakai 2 aki. Pak Likur. Iya. Tang. Mboten. Lek ketang. Lalasane rano. Enggak kunci lalas.
Dapat aja. Bun. Bun. Oke. Yes, sudah terpasang dengan lancar. Apa kan ya? Aku minta. Klop, aku BPKB itu enggak. Klop, nanti BPKB-nya enggak ada surat.